Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Dios bendiciona bo, bon bini awe me hinta un bia mas caminda nos lo ban papia cu nos Dios den oracion. Y awe me hinta Dios tin un promesa pa bo. E ta keda haña den e buki di Salmo capitulo 121 y nos ta ban lesa versiculonan uno y dos. Lo mi alsa mi wowonan na e serunan. For di unda mi yudansa lo bini? Mi yudansa ta bin for di Señor, kende a traha shelu i tera. Ku e palabranan di e promesa aki den nos kurason, mi kier a invitá bo pa ban den orashon ku fe i ban papia e promesa aki ku Dios den nos orashon. Laga nos resa. O Señor Dios, o Jehova Dios, Dios Kreador di shelu i tera, awe mi hinta nos ta kontentu pa tei den bo presensia. Pero komo hende tin bia nos ta kibra pa asina tantu kos un tras di otro. Komo hende, Señor, tin bia nos ta sak den otro. Ora ku nos no por mas ku asina tantu kos, nos ta tende mal notisia un tras di otro, nos ta kibra, Señor. Pero awe mi hinta, Señor, tur batí, tur kansá, tur kargá ku nos ta, nos ta halsa nos bista na e serunan pasobra ta for di unda mas nos yudansa lo bini. Ta na unda mas nos tin pa bai. Ta serka ken mas nos tin pa akudí. Señor Dios, nos sa ku nos yudansa ta bini di Señor ku a traha shelu i tera. O Jehova Dios, danki pa e bunita salmo aki. Danki ku bo a inspirá Salmo 121, versíkulonan unu i dos, pa nos halsa nos wowonan na e serunan for di unda nos yudansa lo bin. Nos yudansa lo bini for di Señor, kende a traha shelu i tera. E salmo aki, Señor, ta duna nos hopi forsa kada bes ku nos sinti ku nos no por mas. Danki pa bo palabra, danki pa bo promesa. Skucha nos orashon awe mehinta, o Dios, i kontestá nos, pasobra nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.